y'ukuri. Nicyo cyatumye sasa. Iyo twari kuba bakiranutse ndi yari kuza. Ariko cyatumye aza nuko twari kure. Nuko twari mu mwijimiriye. Tutinye suiteguye kukwakira mutima wangu araushaka. Wino akugurani ibyawe zose arabishoboye. Amen. Amen. Tugiye gutambira Imana. Bwana sifesa. Ariko twama dutaramira. Icyo ufite. Bwana sifesa. Tucihererane Yesu karaguhamagara. Ukumeze. Ntiwigunge. Yesu nitwe yazi. Twebwe abanduye. Twebwe abanyamakosa. Twebwe abanyabyaha. Ntabwo yazi intungane. Yaziye twebwe abanyamakosa. Hallelujah! Hallelujah! Hey! Turanga. Yes. Petero na Yohana walikwenda huko kwenye kanu. Petero na Yohana walikwenda huko kwenye kanu. Petero na Yohana walikwenda huko kwenye kanu. Petero kiwete kimoja kisipojiweza inaomba chakula. Kiwete kimoja maana wisipojiweza inaomba chakula. Kiwete kimoja maana wisipojiweza inaomba chakula. Kiwete kimoja nami nisipojiweza inaomba chakula. Kiwete kimoja nami nisipojiweza inaomba chakula. Kiwete kimoja nisipojiweza inaomba chakula. Kiwete kimoja nisipojiweza inaomba chakula. Uzundebasha tuzamure ibiganza. Hallelujah! Tambuka ufate mikrofoni. Bwana sifiwe sana. Bwana tukuze. Zamuka mamani. Muntu ufite impano bene iriya ntokaza wicara. Biza bimera nabi mu materaniro kabisa. Tuzamure ibiganza tunezerwe. Tuzamure ibiganza. Hallelujah. Tuzamure ibiganza twese. Hallelujah. Bwana sifiwe. Biragatsindwa kuza mu nzu y'Imana ugasubira uko waje. Uzunezerwe Imana kuko nico kintu cyonyine gusa kiba cyadukuye muhira twese tukaza hano. Nubwo twoba dufite ibibazo bitandukanye ariko hano niho Yesu aza turuhurira umuntu akaruhuka. Tuzamure ibiganza. Hallelujah. Tuzamure ibiganza mu izina rya Yesu. Tuzamure ibiganza mu izina rya Yesu. Tuzamure ibiganza mu izina rya Yesu.
Haleluya. Mani bawe umugisha mwinshi. Nitumara twike hasi. Bwana sifiwe. Tugire gutya. Haleluya.